Pamiarsa, kawéntenan taneman sané kaanggén tamba kadadosang silih tunggil cara ri sajeroning ngamargiang pangobatan alternatif antuk sakancan pinyungkan. Kaanam inucap taler sampun akéh ngwetuang bukti krama séhat sangkaning polih tamba saking taneman. Rauh mangkin wénten kantos panyatusan soroh taneman obat. Ring sajeroning taneman inucap madué kawigunan soang-soang antuk nambakin sakancan pinyungkan. Madasar saking kawéntenan tetanduran sané wénten ring baga palemahan, mangdané kawigunayang becik utamannyané anggén nambain, utawi sané ketah kabaos usada. Napi malih saking kawéntenan taneman obat inucap, akéh sané sampun tatas nambain pinyungkan tur nénten madué éfék samping sané ageng, sané ngawinang akéhan pasién sida séhat malarapan tamba inucap. Tios nambain, kawéntenan taneman obat taler sida ngwangun imun tubuh sané becik. Banyak. Semua sebenarnya, tanaman, semua tanaman bisa kita pakai obat. Hanya 2% saja yang tidak saya pergunakan untuk obat. Jadi, 2% itu adalah sebagai pestisida dan racun. Ya. Kalau yang lain semua bisa dipergunakan sebagai obat. Biasanya yang paling gampang itu suruhan. Ya, suruhan. Kan banyak sekarang yang asam urat, kolesterol, ya. Itu suruhan. Sebenarnya itu tanaman liar, tapi bagus sekali. Dan yang paling penting sekarang sebagai dasar obat saya adalah kelor. Ya, karena itu kayu sakti juga. Ya, kelor itu multiguna. Jadi, kandungan vitamin C-nya, vitamin A-nya, jadi A-nya lengkap banget. Kemudian proteinnya, kemudian terus, pokoknya lengkap semua. Kelor itu, anu, angelnya tanaman. Nambain sakancan pinyungkan malarapan taneman obat sampun katami duk riin. Kantos mangkin pamargi inucap patut kalestariang, mangda krama taler uning ring sajeroning soroh-soroh taneman obat sané mawiguna majeng angga sarira. Gung Istri, Bali TV.